Birazcık daha olsun. Olsan şöyle rüzgara doğru. Rüzgara süre doğru. Rüzgara atmalar dönüp daha fazla olursa kavança gelir zaten. Şu anda hangi seyirde gidiyoruz? Bak. Sesle. Çarmıhtan falan geçiyor da ondan sonra. Yelkenden değil. Peki bu neydi ya adı? Turambo. Cana bağlı. Öteki ses daha kısaysa. Yok. Tekneyi yatırıp götürüyor. Şu an bu seyirde pek yatmayız. Sağnak gerisini yatmayız ama bu aykırı oluyoruz. Bunu daha çok başımızı gömüp çıkartıyoruz. Çok ama rüzgar fazla orsalarsa, rüzgarı yandan alırsak yatar.